Be diligent in helping samsara by blessing and liberating. Use the reminders. If everything is from not grasping for the non-grasping itself, that way there will be no problem. Because everything you do, you will do it to give to others. You will be the same essence as the Buddhas if you continuously bless the samsara using the reminders. Don't just have the desire to become a Buddha. You will have a difficulty because of that desire. How long it's gonna take? That is as long as you will have suffering. Don't have to set a goal for become a Buddha, but you just continuously keep on blessing through enlightenment. As long as you have a desire that is not gonna cut, it's not gonna end. To want to renounce the renouncing itself. To refrain, it's to refrain from refraining itself. That is a true refraining. To want to renounce the renouncing itself, not to renounce anything. Don't try to separate yourself from things or from samsara. That attempt to be separated, that is suffering. That will create difficulties for you. So make a conclusion to dissolve that division, that separation. To dissolve that idea of separation. That in itself is suffering. So everything is not identify with the non-identification itself, not to not identify with anything. It isn't about being deluded or not being deluded. It is not to be not deluded in anything, but actually it isn't about having delusion or not having delusion. So don't be deluded
in not being ส deluded. ติเรื่อยๆถ้ามึงไม่รู้ส Remind ติขึ้นมา yourself, ล้างเรื่อยๆมึง remind เป็นวัว yourself เป็นควายไม่รู้ constantly. ตัวแช่ Otherwise, you will become like buffaloes, บื้อ That's มึงต้องรู้ slow สติขึ้นมาล้างเรื่อย slow and stiff. So keep remind yourself constantly. ๆบื้อทื่อ Otherwise, you will be stiff and slow. Open up like a flower in bloom. Don't focus on your mind or the state of your mind. Open up. Don't be with any state of the mind. Everything. Open up. จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง From not attached, the non-attachment itself, everything. Open up and let go of that opening up. Open up and not hold on to that opening up. นึกสติล้างไปด้วย Keep remind yourself. Every sentence that I give you, once you use it, it will illuminate out with aura. Every sentence. It has a power in itself because it's a sentence that dissolves in itself, that creates the power of sunyata that will help bless the samsara. Use that power. So anyone who have the third eye or supernatural power can see the aura comes out every time one reminds oneself with such sentence. It's the great compassion power that drives out the emptiness and absolute extinction in liberating the samsara.
a lot of suffering comes from people following the tradition, Dhamma traditions that have been going on in this world. It's a wrong teaching. That kind of teaching is a cause of suffering because it is the language that still creates samsara. Only the sentence that I give you, that is the language that assume up, that clears itself. Only this kind of assume up language that should be used, and it will not create any more samsara with that kind of language, with that kind of assume up language. Once you record the sentence in your mind, in your head, the non-human being in other realms can hear that. We have to end the use of the language like to let go of things. We have to dissolve that concept. Stop using that. Everything is from let go of the letting go itself, not to let go of anything. That is how you can help end the samsara without difficulty. Can help one another and be the same essence as the Buddhas. Follow the Buddha's footsteps in blessing. But the degree or strength of the power that you can help bless the samsara depends on your experience and how much you have been blessing. Don't use your mind or your wisdom or your ideas in dealing with enlightenment and blessing. If you still try to attain something through wisdom or try to gain wisdom, that is still suffering, that is still creating difficulty. So you have to listen to something like not grasping, the non-grasping itself, that will end all difficulty. Only study from the textbook that is still trying to attain, desire to attain. If you intend to gain or expect for expectation, that is suffering. But if you have an intention to give, that is okay, because it will dissolve the intention instantly, automatically. Understanding is the same. You don't need to understand anything. That's only is garbage of ideas and opinions.
what I'm telling you, what I'm reflecting, is not for you to understand. So เกรงใจไม่คุ้ม stay away from me if you want to understand anything. ล้างไปเลยที่พูดให้ฟังเนี่ยไม่ได้พูดให้ใครเข้าใจอะไร What I'm reflecting is not for any ตรัสรู้ of ช่วย you จ to บช่วย understand anything, มันเลยตัวเข้าใจ but ไปแล้ว to help you to ตัว end. เข้าใจมันอยู่แค่ตัณหาทิฏฐิอยู่แค่ It โมหะ goes ทิฏฐิ beyond it goes beyond any ปัญญา understanding. นั่นแหละมันอยู่แค่สมุทัยทิฏฐิทั้งหมดไงลูก Understanding is still a cause of suffering relating to รู้ ideas ไหมว่ามันยัง and เอาทิฏฐิอยู่ opinions. เข้าใจ You try to understand, it means that you try to hold on to the ideas. That is still a desire. ทั้งที่ประกาศมาตลอดนี้ไม่ได้ห่วง What ไม่สนใจว่าใครจะเข้าหรือไม่เข้า I'm reflecting what I've been ที่ saying. ตัดช่วยอย่างเดียว I don't care if anyone แล้วไม่ได้ห่วงด้วยว่าพูดไปแล้วเนี่ยโอ้ย understand it or not. ฟังได้ฟังไม่ได้ I จะ just บอกแล้วไงฟังเรื่อง reflect ตลกก็ตลก the ตาม truth มันอยู่แล้ว to help สิ่งที่จบยังไงก็จบตามสิ่งที่ฟังไม่เหลือ people หรอก to end. เป็นแต่ว่าที่ฟังมันอยู่มันฟังในสิ่งที่มันไม่จบงั้นก็เลยไม่จบตามสิ่งที่ฟังต้องวนกันมาวนกันไป You are circulating in this samsara in cycle because you've been listening to something that doesn't end มัวแต่เป็น in itself, ตัวเข้าใจเอาตัวเข้าใจ and you เอาตัว been ไม่เข้าใจอยู่ looking for, seeking for ไม่จบก็วน understanding. เวียน That is why it become a cycle circulating. ตรงอะไรเข้าใจ So และไม่เข้าใจมันไม่ it ใช่ isn't about เออ understand or not understand anything. It isn't สิ่ about งที่มันไม่ใช่ understanding. ตัวไม่ใช่เองเนี่ย It isn't about identifying or not identifying with anything. แล้วไม่ต้องมาส่งการบ้านไม่ใช่เด็ก And you don't have to do homework or hand in your homework. You're not children. ไม่ใช่แบบเด็กนักเรียนที่ไหนหรอกว่าจะไปสอบอารมณ์ No test, ไอ้คนสอบก็อารมณ์ไอ้คนถูกสอบก็อารมณ์เหมือนอารมณ์กับอารมณ์มาเจอกัน no test of your feeling or state of the mind. ดีแหละ The one who is giving test and the one who is taking test both have emotions. นี่ไม่ได้สอนกรรมฐานนี่ไม่ได้สอนวิปัสสนา I'm not teaching meditation or vipassana. I'm not teaching anyone. มันแค่สะท้อนความเป็นจริง This is not about teaching, but it is to reflecting the truth for you. ไม่ได้สอนใครแค่ Not teaching. I'm not teaching anyone. หรือภาษาโบราณเรียกว่าประกาศสัจจะความเป็นจริงให้ฟัง Or in the old days, you might say that it's to announce the truth. It isn't the teaching.ท่านประกาศในเนื้อหาที่เป็นมหากรุณาผู้ฟังเขาก็มหากรุณาตามนั่นเอง Once ตามนั้นน่ะ I talk about the great compassion, มหากรุณาตามนั่นเอง the listeners will experience great compassion right there and then accordingly. จบเองเขาก็จบตัวจบเอง If I ตามอยู่แล้ว talk about กี่ส่วน end, the ending itself, the listeners ตามนั้นอยู่แล้ว will experience the ending right there and then accordingly, but in different degree.
ช่วย So กันเรื่อยๆเนาะ all the time, all the era will become great compassion ไม่ era. ต้องไปเสียเวลาทะเลาะกันสังสารวัฏ So you don't have to have conflict with the samsara อยากไม่ยึดก็ไม่ยึดเองเนี่ย from not grasping. ไม่ต้องไปเสียเวลาทะเลาะกันสังสารวัฏ The non-grasping itself from not attached to the non-attachment itself. You don't have to have conflict with the samsara, but to help เขียนกันไป cleanse the samsara, liberate the samsara all at once. ตั้งใจได้ไหมได้ก็ตั้งให้ไม่ได้ตั้งเอาตั้ง You can have an intention, นั่งมาหาภาวนาเนี่ยมัน but คือความตั้งใจ have an intention to give, only to give, like the same way as ตั้ง the great compassion. Great compassion, you have to have an intention as well, but you have an intention to give. ใช้ได้หมดตัวตั้งก็เจตนาอยู่แล้วดำริก็เป็นเจตนามันเป็นเจตนาที่ล้างตัวเจตนาดำริล้างดำริ So damri is also an intention, ก็สรุป but แล้วก็ it เกิด is ได้ an intention เกิดไม่ได้ dissolves in itself. โอ้โหสี่นะ ปัญหาอะไรเกิดไม่ได้เพราะกลัวเจออีกไม่รู้เจออะไรบ้างกลัวเจออีกเพราะกลัวแล้วทำไงยังล้างความกลัวก็ต้องมาหาคุณนะสรุปตามท่านตัวอย่างก็จากไม่เอาก็ไม่เอาเองไม่ใช่ไม่เอาอะไรถ้า Everything คิดว่าไม่เอาอะไรมันก็กลัว there has to be not grasping, the non-grasping itself, not to not grasping anything. If you're not grasping anything, if you have that concept, you still have fear of something that you try not to not grasping, because you still have resistance. That you yourself create that division. ทำไมไปเกลียดคนไม่ดีทำไมไอ้ตัวเกลียดก็เป็นไม่ดีซะเอง The same way that you try to avoid bad ไป person, สร้างเส้นแบ่ง that avoidance, that resistance from yourself, that is suffering.อยากไหม้ตัวไหม้เองไม่ต้องไปไหม้อะไร From mind, the mind itself, not to mind anything, ทุกอย่าง ทุกอย่าง everything. ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยเขียนเข้าไปเลยสรรพสิ่ง Not grasping, the non-grasping itself. ล้างกันพอดีลายช่วยกันแบบพอดี Be imbalanced with everything, with that sentence. So it helps liberate.
ดเองก็เว้นตัวเว้นเองก็ทุกอย่างเองหมดเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าเว้นความเป็นสรรพสัตว์ไม่ใช่เว้นเนื้อสัตว์เว้นความเป็นสรรพสัตว์ If you refrain ทุกอย่าง from งด refraining เอง itself, เรียบร้อยเลยมันงดความเป็นสรรพสัตว์ you refrain from เว้น being เองเรียบร้อยเลยมันเว้นความเป็นสรรพ a สัตว์ sentient being. มันไม่ใช่แค่เว้นเนื้อสัตว์ It's not from refrain from eating meat. ทำไมเว้นตัวเว้นเองเนี่ยทียากอะ If you not refrain from refraining itself, อะไรในกินอยู่ eating grass is still wrong because there's still something. อะไรในกินอยู่นี่แหละ You still have something to do with that action. ขนาดนั้นละมึง So that's wrong. Drinking water can be ไม่ wrong. งดตัวงดเอง If you ไม่ don't เว้นตัวเว้นเอง refrain ไม่ไหม้ตัวไหม้ from เอง refraining หน้า itself, เปล่า if you ไม่ not กินเลย mind the mind itself, อะไรในกินไง you still have self in that drinking. So drinking water is wrong. สังฆวัตต้องล้างกันแบบนี้แหละสร้าง This is นิยมอะ how you have to ใช่อะ do it, to say it in this way, to cleanse the samsara, to end the delusion. โอ้โหสิไอ้หลงสร้างคตินิยมขึ้นเอง Only โอ้ย your delusion creating this tradition of not eating meat. คือไม่ได้ห้ามนะแต่ก็ฟังดีๆกูจะพูดให้ฟังเอง I'm not stopping you from refraining from eating meat. I'm not trying to stop you, but listen to me. อย่าง Listen. เดียว Just ฟังในสิ่ง listen. ที่จบมันก็จบตามสิ่งที่ If ฟัง you อยู่ listen แล้ว to ไม่ต้อง something กลัวไม่ต้องห่ว that ง gives you ending, ว่าหนูจะเข้าใจ you will หนู end. จะไม่เข้าใจ Don't worry about if you're gonna understand or not. Don't worry about that. ฟัง Not ใน at สิ่ง all. ที่ไม่สร้างปริโภคมันก็ไม่เป็นปริโภคในสิ่งที่ฟัง You listen to something that not creating any worry. You will have no worry. So use the reminder to cut, the reminder that cut in itself, the reminder of enlightenment. It stop you from creating any more karma. Everything is to refrain from refraining itself, not to refrain from anything. Or to avoid is to avoid the avoiding itself, not to avoid anything. Don't be afraid with the knowing. Don't afraid of the knowing itself. And don't be afraid of things, of anything. But be enlightened and help blessed.
ค่บรรเทาความทนยากของภพภูมิทั้งหลายที่มันยังอยากอยู่นะ The blessing water I'm just pour is เบาบางหน่อยไม่ได้สดับฟังเสียงธรรมได้ to make on the difficulties for some realms of existence เป็นวิบากเยอะมันก็เป็นนิวรณ์กว่า be easier. ก็ต้องใช้วิธีแผ่ให้นะ Give เวทนาจะไม่ได้ the blessing แผ่อนุภาพให้ทั้งประเทศ and the power ต้องเข้าไปซัพพอร์ตช่วย to help them เกี่ยวกับภพภูมิทั้งหลาย lighten up. ไม่ว่ากลางวันกลางคืนมันตลอด No matter if it is during the day or คุณ night, าทุกรูปแบบ have to use all kinds, all forms of great compassion. You have to see what is the cause of the suffering for whoever you are blessing. Sometimes they are in suffering, in heaviness. You have to help them by giving them the blessing power to help ease that out, ease up. Because if they are still in such heaviness or difficulties, they cannot listen to any Dharma or any reflection yet. So you have to help lessen, lighten them up first, lead them to ask for forgiveness and do the renunciation of all expectation and intention. Ask for the forgiveness. ถ้าเจ้าที่ลบอันนั้นมัวแต่ไปลงโทษสันลบเจ้าที่นรกก็ลบ Even in the hell realm, the officials working there has to lead on the beings there to ask for forgiveness, not just to give punishment. ทำตัวเป็นผู้ตัดสินอย่างนั้นอย่างนี้ลงโทษลงทันตายหาไปก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นรกต่อแต่ว่าถ้าหากว่าไปลงโทษลงทันแบบนี้ยุติธรรมอะไรมากเกินไปเบียดเบียนท่านไปมากกลายเป็นสัตว์นรกไปเลยไม่ใช่เจ้าหน้าที่สัตว์นรกกลายเป็นสัตว์นรกเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่นรกดังนั้นเจ้าหน้าที่ในนรกนั้นมันก็ไปอย่างเรียนหลงจริงจังกับจิตถูก So the officials in the realm of hell comes from human beings who used to create karma by judging and punishing others. And that karma result in becoming officials working in the realm of hell. But if you are misjudged or punished too much, you will become a being in the realm of hell, not an official either. So this is law of karma, the principle of karma. If you create any more regulations or rules, that kind of overlaying the law of karma, and you have to pay back that karma as well. บางพื้นที่ของสัตว์นรกที่กรรมมันไม่บางแล้วกรรมตัวไหนรู้ไหมสัตว์นรกที่เขาไม่มีกรรมกับการตำหนิติเตียนวัดวาศาสนามาไม่มีกรรมในการตำหนิติเตียนกับนักบวชมาไม่มีกรรมตำหนิติเตียนกับผู้ให้ทานมาไม่ปรามาสไม่ตำหนิผู้ที่เสียสละมาทำประโยชน์กับสังคมมาเข้าใจไหมเพราะนั้นจะไม่มีกรรมที่จะมาบังการรับบารมีจะรับบารมีได้เลย For the beings in the hell that never create any karma toward the Dharma or temples or anything about religion, that kind of beings can receive the fortune or barami from whoever that give them. But the beings in hell who used to create karma toward temples, monks, or Dharma, they cannot receive any blessing or fortune or barami
because เมื่อนั้นแหละ that karma that they used to create block them from receiving. งั้นก็หมดสิทธิ์ Only when they นั้น ask ไม่ใช่ for เราล็อกให้รับ forgiveness บารมีไม่ได้ไม่ได้บางสิ่งในกลุ่มไหน about ที่มันลึก what they have created toward Dhamma, temples and ขาด monks, บุญรัตนตรัย that after that they can receive parami, กรรมจะปัด but only that. มีอย่างเดียวเท่านั้นต้องไปพาโหสิกรรมแล้วก็ลิงก์ดับเข้าไปดับล้างช่วยว่างล้างช่วยมันต้องรู้จักวิธีการปลูก So you have to learn how to bless, how to help other beings. มันไม่มีในตำราหรอก It is not in any textbook. มีแต่พวกมืดเขียนตำราเราต้องการฟังอย่างเดียวฟังในสิ่งที่ไม่ใช่ถ้าไม่ต้องการบารมีคุณคิดว่าพักภูมิทั้งหลายที่มาหาเธอเขาจะมาเอาบารมีกันหมดทุกภพภูมิ Not every being บางภูมิเนี่ยบางหมู่บางเหล่าเข้ามา from all realm of existence, sometimes they don't want any parami or any fortune from you. Sometimes they just want to listen เสียเวลาแผ่บารมี to the truth, so you don't have to waste your time giving them parami. Sometimes they have more parami. They have a lot แต่ of หาอะไรเขาก็ไม่รู้ they have a lot of parami already. They just want to hear the truth. ฟังเอาไว้เนาะ Listen. มันเกี่ยวกับมหากรุณาศาสตร์ทั้งนั้น This is still about great compassion, the art of having great compassion. ฟังจากองค์มหาบารมีทั้งหลายทั้งนั้น You can only ตำรา hear it ไม่ใช่จาก from Mahabaramis only. This kind of art of great compassion ไม่ใช่เพราะคำกล่าว is not in any text. พระเจ้าไม่ได้เขียนไม่ได้บันทึกไว้ Even the Buddhas didn't record it in writing, only by words, spoken words. โปรดใหม่ก็พูดใหม่โปรดใหม่ก็พูดใหม่ Every time the Buddhas reflect the truth, he only speak.คือท่านตรัสรู้ให้แล้วเนี่ยคุณก็ตามนั่นอยู่แล้วเธอทั้งหลายก็ตามนั่นอยู่แล้วคือก็ไปตรัสรู้ให้อย่างที่ว่าไปตรัสรู้ให้เป็นเองเป็นเองก็อย่างเงี้ยเมื่อท่านพามาหากุณาท่านพาจบช่วยสรรพสัตว์เขาก็จะไปจบช่วยกันเองเป็นอย่างนี้ต้องทำเป็นตำราไหมล่ะเขียนไหมต้องเธอไปจบช่วยอย่างนี้นะทำเป็นลายลักษณ์อันนี้ไปจบอย่างนี้ทำลายลักษณ์ Doesn't need การ to ไปจบช่วยมันเป็นสา record it in any text. มันไม่มี The Buddhas only reflect the truth and help the followers, the listeners, to be enlightened. And that person, after being enlightened, helped others to be enlightened. So no need to record anything, no need to write anything in any text. มันไม่มีลายลักษณ์สอนให้เธอคนนี้ต้องไปจบช่วยแบบนั้นแบบนั้นนะอันนี้ต้องอย่างนั้นนะอันนี้ There's no written assignment. แต่พอหมดรุ่นนี้ไปรุ่นต่อไปเขียนกันใหญ่เลย But ไม่ใช่ที่อย่างมันจากไม่เอาตัวไม่เอา everything is อย่า from มันเป็นร่องรอยเด็ดขาด not grasping the non-grasping itself. So don't leave any trace. สารวัตรก็คือผู้ที่จบตามและจบช่วยกันมากันไป The one
who can มันไม่ help ใช่สิ่งที่ลอกเลียนแบบ liberate the samsara, be enlightened, and help liberate the samsara are the ones that who used ท่องจำมันต้องโดย to เนื้อ be หา enlightened in the past ก็ทุกอย่างก็ and จากไม่ help ตัวไม่ bless คุณก็ the จากไม่ตัว samsara ไม่ in เอง the จริง past. ๆไปเลยทุกอย่างมันไม่ใช่แบบรับจำสุภาพรับจำ So everything ends right here and now. แล้วก็ตามนั้นมันก็กลาย It's เป็น not เนื้อหา about remembering ภาวนา or ไป memorizing anything. แต่ละเวลาคุณก็จะไปดำริร่างนั้นขึ้นเองแล้วสติร่างขึ้นเอง You can just remind yourself, record the sentence, and help blessed by yourself from time to time. แต่นั่นที่ให้อรหันต์ได้โปรดสัตว์ก็ไม่ได้บอกว่า That house you blessed. อรหันต์ก็จบตามอยู่แล้วก็เหลือแต่ไปจบช่วยสังสวัต So, like arahants, you don't have to tell arahants or inform arahants or ask arahants to bless ไม่ต้องบอก or ว่า help ต้องไปจบช่วยกัน other beings to be enlightened. You don't have to tell. ท่านก็จะตรัสรู้ท่านเองท่านจะรู้ท่านเอง Arahants will know by themselves how to help others to end and be enlightened. นอกจากว่าองค์ไหนมีคตินิยมมาได้กล่าวก่อนว่าจะขอจบ จะไม่ขอเวียนว่ายตายเกิดอย่างเงี้ยจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสรรพสัตว์อีกอันเนี้ยต้องเข็นอรหันต์อย่างเงี้ยต้องเข็น Only some arahants that used to make an intention not to bless the samsara, not to help samsara. That arahant need to be pushed a little bit, yet a little bit of encouragement to help liberate the samsara. และท่านเองก็ต้องประกาศสละปณิธานพวกนั้นมันเป็นปณิธานจบเฉพาะตน Some arahants that used to make a pledge or set an intention not to bless the samsara but to end for themselves, they have to make a renunciation to dissolve the intention of not blessing, because that intention that used to be the pledge will become an obstacle for blessing. So that arahant need to make a renunciation. ทุกอย่างโลกมหากรุณา Everything ไปเรื่อยๆเลยทุกอย่าง Everything with great compassion, continuously. อย่าไปแยกตัวเองอย่าออกจากสรรพสิ่ง Don't separate yourself from ก็สรรพ things, สิ่งมันก็ไม่ใช่สรรพสิ่งเหมือนกันตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเองเหมือนกัน Because จะแยกอะไรจากอะไร you isn't anything, ล้างพร้อมกันไปจบช่วย and พร้อมกันไปเลย things เสียเวลาแยก are also nothing. So waste the time to separate. ทุกอย่างก็จากไม่ใช่ Everything แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง is formed, not identified with the non-identification itself. It is not what it is not. มัวแต่ไปไม่ใช่อะไรไอ้มัวแต่ไปไม่ใช่อะไรนี่เขาเรียกว่าหลงไปไม่ใช่ Don't just มัว not แต่หลงไม่ใช่ identified. อยู่นั่นแหละหลงใช่หลงไม่ใช่ Don't
not identify with anything, that is still having delusion in identifying and not identifying with things.จบทุกเรื่อง In every matter, ถ้าทุกอย่างมันคือจากละตัวละเอง If เรียบร้อยแล้ว everything ไม่ต้องไปบวชกันแบบนั้นแบบนี้เรามันบวชเรียบร้อยแล้ว is renounced, the renouncing itself, you don't have to ordain anymore, บวชที่แท้จริง because that is the true ordination. ทุกอย่างก็เรียบง่ายเลย Everything will be simple. ทุกอย่างเรื่อยๆลูก Keep using the word everything. มันจะได้ Open ไม่ up มัวแต่หงุดหงิดง่วนง่าน So หวยเปิดดิ you won't feel เวลาลูกไม่ uneasy เปิด and มันก็ irritated. เข้ามาอยู่ในรูป So ในนามในกรรม keep วิบาก open รูป it. นามมันก็ Keep หวย open up. หงุดหงิด Keep opening up. ว้าวุ่นวกวน If you don't open up, เคว้งคว้างกวาด you แกว่ง come เบื่อ back ห to น่าย your own mind, your own body, and you feel irritated, เด้อมันเวียน agitated, because that is karmic difficulties. อยากไม่เอาตรง So นี้เอา open เอง up. มันยิ่งกว่าเปิด So open up, not grasping the non-grasping itself, that is more than just open up. อาหารเข้ามายังบอกว่ารถเข้ามาเลยรถที่ขนอาหารเข้ามาที่